Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mora dejor Rohingya ókkol keén asó? Acá gorír onora ziyánot asó bála asó. Alhamdulillah, onorar duabote añíyo bála así. Toi zeggúa nuwa video háziri, e video bicí important video, bicí useful video, fottí ek báiyolla. Toi yar age uggúa video tulilam, WhatsApp, Imo, Messenger ottu honikka zodi sirif message gorí dile, message gán delete gorí félai dile, yíanoré abar sai faribá. Toi ze sirif WhatsApp or babote hoité, WhatsApp or mazé honikka zodi tuáñre yátoba message goijjé, yátoba photo diyé, yátoba video diyé, yátoba voice diyé, yátoba audio diyé, diba zodi tuáñr abar zodi message gán zodi delete gorí félai de, en hoilé, tóile yíanoré tuñí recover gorí sai faribá. Toi onora zodi yían zodi cíkito sódde óile, zainto sódde óile, tóile añár video re thain thain sai cúru aháddun sailé tuñí buzí faribá, keéngorí saá de yían. Bicí simple, bicí asán, asán babote onora recover gorí faribá. Toi añár channel gán zodi aijjó subscribe no goró, channel gán subscribe goró, dhakottu bell icon gán sibi rakó, táki niya latest video ókkol tulile foila cúruttu onorar hañsé foóñse fán. Tóile hotá no baraiyóre añára video cúru gorí. Añára ze honó WhatsApp or mazé zodi WhatsApp message, video, voice ókkol dile diba de hári félai de noile, tóile tuáñrttu zodi hári félai de, message gán zodi abar recover gorí saito mone hoilé, tóile ki gorá foribó? Añárttu foila cúruttu Play Store gori uggúa application uggúa install gorá foribó. Toi yían mazé lekí de ki was deleted, en hoiyóre uggúa application asé. Tóile añí yían mazé lekí. Tóile bout ekká recover goré de WhatsApp or application ókkol asé. Lekin añí fottí uggúa estemal gorí saite saite last ot uggúa application loi fai, íba full ham goré. Toi onora install gorí ore check gorí sai faribá. Onorattú zodi bála lage hoilé install gorí rakíba. Ar zodi tuáñrttu zodi bála no lage de noile ki goríba? Uninstall gorí félaiba. Tóile añí start gorí, añí ibáre install gorí. Tóile ibá ehón download goijjó, yá download gorí fán, yá dukí open gorí. Tóile yían to nila gorí aibó, tinnán step aibó. Yían mazé next mariyum. Yían mazé allow mager hísabe yían mazé allow gorí diyum. Te abar next mariyum. Next mari yían mazé abar allow gorí diyum. Abar accept goríyum. Accept gorí ore añára setting ot zaiyum. Setting ot goli ore yían to añárattu on gorí diya foribó. Te was deleted yían to nize dekó ni, yían mazé engori sibiyum. Sibar fore yían mazé allow gorí diyum. Allow gorí di fore abar engori back zaiyum boi. Tóile yían to añára ki goríyum? Turn on for all application. Tóile tuñí ibáre ki gorí do? Zedún application asé beggúnore ki gorí do? On gorí do. Tóile añára ibáre engori on gorí diyum. On gorí añára next mariyum. Next mara fore yían mazé tuáñra kissú ibár rule ókkol dahá diyé. Mane hondilla gorí ibá ham goríbo de yían ende leká asé. Tóile yían to yían onora fori zainle foribá, ar fori no zainle yían to close gorí diba. Tóile ehón ibá nila gorí kúle. Tóile nila gorí kúlar fore tóile añára yíantu neli zaiyum boi, ibáttu neli zaiyum boi. Tóile nela fore dóro añí mobile yá uggúattu añár WhatsApp or mazé añí ekkán message di. Ar uggúa photo di. Yá photo ekkán di, voice ekkán di. Hello, hello, one, two, three, hello. Tóile ehón voice ekkán diyum. Tóile e diniyanor añí ibáttu delete everyone, delete mari gorí hári félai. Tóile nize to dekón né delete for everyone. Tóile delete for everyone dile mottor añár mobile ibáttu hári dibo. Tóile okay, añí hári félai. Hári fore tóile añí yá uggúa goli sai. Golar fore saidde, añár message diniyan hári félaiye. Toi message zettót diniyan hári félaiye, añárattu yián recovery saito mone hoór. Mane ki message di di yián hári félaiye, ki voice di di yián hári félaiye, yián dóro onorattu fúnto mone hoór, saito mone hoór. Tóile añára ki gorí, ze application añára phone or mazé install gorí raikki, tóile añára yá gom gorí. Dóro añára ibá ma kúli, application ibá kúlar fore, Add ókkol aibó, add ókkol aile añára inore cancel gorí diyum. Oke? Cancel óibar dóro, Anis hoóde iya, mobile, WhatsApp ibáttu añáre message diyan diye, tóile message gún haçi félaiye. Tóile ki ki diye sa, ekkán photo diye, ekkán voice diye. Tóile in das ki gorí, this message was deleted. Tóile in das delete gorí félaiye. Taráttu in dóri saite mone hoó ar ki gorí, photo diye de, tóile yián mazé ki diyum, image or mazé zaiyum. Image or mazé dekó na, yián mazé diye ekkán photo yián. Tóile ehón photo gán sai faijjí. Tóile voice ekkán diye. Tóile voice diye de hoó de, yián mazé voice leká dekó na, yián mazé sibiyum. Sibar fore ottú ziyán asé, yián das ehón diye de. Tóile añára yián sai ki ki diye de yián. Hello, hello, one, two, three, hello. Dekó na ehón ze abas voice gán diye, yián das ehón añára fúni faijjí. Asanir sáte onora WhatsApp delete goijjé message ókkol asanir sáte check gorí sai faribá application ibá kúliyóre. Tói sirif message no, ki ki yián hoilé onora só yián mazé ki ki asé, application ibá kúli. Chat, status, image, video, voice, audio, document. Iín dóri tuáñr WhatsApp ot diye, WhatsApp ot diba de everyone mane delete gorí hái félaiye, tóile ei application ibá kúliyóre check goríyóre sai faribá. Toi onora zodi ei video zodi onora zodi useful zodi onora zodi bála lage de óile, toi video ar háma like goriba. Ar channel gán zodi subscribe no gorí de óile channel gán subscribe goro. Dagor to bell icon gán sibi rakó, táke niya latest video ókkol tuile fosottu onora hañsé foóñsaban. Next video ma dehá óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.